ta rastera Dentu nha sala é bo ki ta lidera. Pessoal, nhos sta preparadu pa nhos txeka un novu hit ki sai oxi? Será ki nhos já ta speraba? Dipôs di txeu ténpu na silénsiu, o rei voltou. É kuma de pessoal, tudu trankuilu? Un vídeo spesial na un dia spesial pa bo ki ta sigi es kanal. Izatamenti, sa ta fala nhos di regresu di rei, un di kes rei di múzika di Kabu Verdi. Gil Semedo, sertamenti é marka jerasons di txeu algen. Sertamenti nhos ki sta la na kaza, nhos é fan del, o nou? Gil Semedo sta ta selebra 30 anu di karera y ka pudia ser d'otu manera. É djunta ku Classic, se novu ekipe, pa traze gostu sabi, múzika ki ta marka se rigresu dipos di alguns tenpu na parajen. Ou talvês ta programa un kuza tipu di kel-li, undi ki el ta traze djuntu ku el Kalema, Soraya Ramos i Mito Kaskas. Múzika sta mutu fixi i videoclip sta, kredu, di otu mundu. Izatu, un mistura di muitas koizas, dansas, vestuáriu, tudu ben au kalhar pa faze es obra ser ainda más interesanti. Ki gosi N ta traze nhos un txerinhu. Gosi N kre sabe kal di nhos ki tinha sodadi di Gil Semedo pa fla nhos ma es videoclip dja sa ta tora na kanal di Classic li na YouTube. Sima N fla nhos interesanti ou kel palavra li fladu ma é ka fixi pa klasifika un kusa mutu fixi. Nton vídiu sta inkrivelmenti inkrivel, sta lindamenti lindu, sta un kuza odjavel. Nton pesoal, kel-li é novidadi ki N traze nhos, sima fla nhos un spesial pa Gil Semedo, mi é un grandi fan del i Gil nton dja N ten 30 anu ki N ata sukuta-u. Brabu! Nos é poku ki ten es idadi li, ah. Uh, si nhos é di gerason ki odja Gil ta kumesa na múzika, nhos txom sabe na komentáriu si tina nhos é fan des líder. One love.